Chule inu ipiu jong Lamka langa pat a hung ahin. Amaho chule laiya Evangelist Pastor Pu Houlitin atong ho toh. Inu ipiu jong hi Lamka langa pat a hung ahin. Ama lamkai na hi bunker ki visit ahi. Keiho post ki visit chai. Ahi, post pa. Philippi bung 3-na, bung 4-na, chang 13. Eihatsahpa vanga chu ijakai bol thei kahi, ti hi ahi. Hichun eihatsahpa vanga thil ijakai bol thei kahi ti Paul in asei ahin. Abanin Timothy a chun ve kit leu hen, Nangman Christa Jesu sepai patah bangin ahahsa kathoh gim hi neithohpin. Sepai galsat pet koima tu hinkhoa khankho ding gelnan akisinoh jipoi, phasah a sepai a apansahpa lunglhaisah ding bou alung ahi. O hi, asepai pansahpa lung ahol, asap ho lung ahol ahi. Eiho vang hi sap le leng lungholna jong iumpouvin, Pathen lung ihol uva, Pathen a itao jeh uva chu na, Pathen na eitohpeh u ahi ti kakoi nomin, Bible chang chomcha cha Pathen in nangho dinga eipeh ho hi simlou thei ahipoi. Judges bung 6-na chang 14. Hichun Pakaiyin Gideon henglam ahin ngan aseitai. Nathahat lai hin chen lang Midian mi. Hin chen lang Midian mite khut a kon Israel nagahuhdoh ding ahi. Anoi lama Israel ten saki pengkul ahin mu tauvin, Pakaiyin Midian sepaite chu jam atin ajamun, Bethshean chan gei, Zererah gei, Tabbath a, Abel-meholah in i-et na le, eiho hi pumpi le meichanga training hoi a, thal hoi a, ibit u ahitapon, Pakai Pathen in eiven jeh u ahitai, ti hi kaseidoh nom ahi. Elisha le asohpa chu sim kit ute. Vo kaden hepu, ipi iti ding hitam, atin ahile, ijeh inem itile, amaho panpi sangin eini panpi ho atamjon ahatjo ati. Chuin Elisha chu ataovin aseitai, O Pakai, naheng ai. Hiche hin vetan, Elisha kimvel a molsang pumpi chu sakolte le kangtalai jeng ana dimset jengin, meikong adeu jeju jengin ahi. Hichun Syria miten ahin delsuh phat uvin, Elisha jong Pakai henga ataovin aseitai. Hiche mite hi dengin lang amit u chotsah soh keiyin, nahenga katao u ahi, atile Pakaiyin jong Elisha taona dungjuiyin, amaho chu amit u achotsah soh keiyin ahi. Pathen nanei diu ngaiyin, chuteng le khamtheina nisa ho ahithei theina nabol lou diu hi, eiho training bol te ho ikihil nau chu ahin, chuteng le tunia hi, Pathen in nangho chunga jong, nakikhelpi ding ho jouse jong, hiche thu kisam jouse hin, nangho le ahung ho jouse dinga, nakikhelpi ho jouse dinga jong, chutha a, achunga chudan dinga hi Pa Pathen, Chapa, Lhagao Theng Pathen mina hi phondohna kanei kit ahi. Hiche inu hi nuhoi ahin, isa a Manlui a Sir James a u ahin, hichun laiya, Phayang a Upa Pu toh kahung kilhen u ahin, tichun Pathen in gop khom a kahung ahi uve na. Kei jong Lamka langa kahung u ahin, Lamka langa kona kahung u ahin, tua hi Leilon, Songtun langa kakingah u ahin, tuni a le, alama le, L Phayang a hi, nangho dinga hi taopehna toh, ta chu kikhop khomna jong nei ding ti chu Upa Pu toh kakihoulim un kipa um kasa ahi na. Tulai nang le kei kiti na um tapon, nangho volunteer nei uvin, nangho gamnoi mi nei uve kiti um ta, tha na pan la soh kei tai. Pathen le nangho panna jal a hi mipite, nute pate, sum le pai hol, neh le chah kihol, lungmong a imu ahi. Het ding khat chu, hia chu, na tha lai uva Pathen le nampi ding le leichang a nakipehdoh u hi, athon hilou hel dingin Pakai Pathen in eiphatthei boh tahen lang. Tang ti jong kaseidoh nom in, nang ve nom em nom. Amen. Pa Pathen, Chapa Jesu Christa, Pa Pathen, Chapa Jesu Christa, Jesu Christa min kilham ta. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo kan cross ka kai den hallelujah. Kilham ta, kilham ta, chong na, chong na, khai ta. Hangsan na lo kan. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo cross ka kai den hallelujah. Kilham ta, hallelujah. Amen. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo cross ka kai den. Jesu Christa min hon ta. Hangsan na pen na ken lo jong kilham ta. Pa khut chin pen na ta. Hallelujah. Pa Chapa le khut ma fa ni pen kisumol, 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 choi te kisumol na lo. Pathen kiphuna Chapa Jesu Christa kisumol na ta. Hallelujah. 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 Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo tin kisumol ba hela. Firing pen kisumol na yam lo la kisum lo la Jesu Christa na so. Hallelujah. Amen. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo kisum lo la kisum lo la. Pathen Jesu Christa la lo ta. Hallelujah. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo kisumol kisumol kisum lo la. Kisumol lungmo na lung lo lung kilham na chi ta. Control kisumol na lo Jesu. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo. Hallelujah. Jesu Christa. Kisum lo lo. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo. Ui phalo na phalo hi lo phalo. Amen. Jesu la lo kisum lo la phalo. Jesu la lo. Pa Pathen Chapa Jesu Christa la lo. Lalpa, la thisan in nangman tuam dam in, la thisan in dai ka kai kum a, mu thei mu mo la ka, a su se thei tam tak la ka le, thao jang thao lu la ka damna ahi thei, cross ka damna ti hi, a tal kin ka ta hin, Nazareth Jesu min in man. Chapa Jesu Christa. Ka damna hi dingin le, chunglam a pat damna hi dingin. Leiset a ama suse thei, suna thei, hui phalou, lhagao phalou te la ka damna hi thei ding le, thao chang thao boi la ka damna hi thei ding. Nazareth Jesu la thisan in ka tuam a, Nazareth Jesu la thisan in dai ka kai kum a. Nazareth Jesu la min in malsomna ka tahi, la hal theng tahi, atoi gu Jesu Satan hi tahi. Hallelujah, hallelujah. Gal do, gal do. Nazareth Jesu min in. Cross ka damna ti hi chan in ka ta ka. Lalpa, cross ni hin theina nangman, chunglam thil theina nangman, pen ni thao chang thao. Cross i damnau, Lalpa a kipat a i damnau. Ei kempiak a, cross ama a, cross a kipat a hin damna i mu ahi. Hihi a pengthak nailou la um u le le, thi nina thi louvin thi khatna chu i peng u le, i thi tei ding ahi, ahi jeng le le, thi nina a thi den lou dingin nang u le, i Lalpa Jesu min in kahung tel u. Cross hi la damna taktak u hi dingin, meithai i tei te thao chang thao vui la ka te, la damnau le, i mu thei mu mo la ka, a suse thei, i mut lup theina ahem ahilou le, kipalpu ka thi theina ahem thil dang dang a le, jite ho, hui phalou la ka te, Lalpan ahung vengbitna dingin cross ka damna ti hi, ahung kipe hi Lalpa a kipat a, la damnau hi thei dingin le, Lalpan a thisan a ei tumna, a thisan a ei tatna, ei thakna hung kiti ahi. Naote ho, pengthakna la neilou u le, Christa, kei hi bang jeh a kum 70 lam hita, ahile nang u kiang a hung ka hem ti le Lalpan ei solna, gal a la paochap pek sangin amun mama va chen la sathao va nun la va paochap pek in cross ka damna ti hi amau kiang in adamna ding un va pen ei ti jeh kal hile alang khat um talou ahi mo. Hile le nang u hi Pathen hepi te, sepai te Lalpa Pathen in ati, sepai te toh Lalpa hi kimat deu, Lalpa hin sepai te hi hung veng deu le, hung kaito deu, hung ngaito deu ahi ti hi, Bible i sim le sepai te Lalpa ati khel khel sek a, sepai te toh Lalpa hi kinai le ahi ti hi he un la, la lungthim kot teu hong in Pathen lam nga un la, gal la kap di, ta ku le sampong kati ni ta la lup di sin le, la paochapna la ding un. Khopi vengpa le Lalpan avengpi lou le ahak thon mai ahi. Hijeh a chun Lalpan hung vengpi a, tu tiang ahi, nangho mangcha Pathen in ami matchak ding umlouvin aum thei poi, ami matchak nang u la hijeh chun, khopi te hoi vengpi ta um ahi ti hi, kahet jeh in, na kiang un avel vel in kipak thu kagen a, kithada louvin nang u le, loi upa te thu hihen lang bangkim a, kithununna hile le, thununna thok lou te chu mi hampha ahi ati ahi jeh in, thununna te ho hi la thok lai un haksa sa louvin, Lalpa min in thok ham ham a, haksatna te ho hung tun lai in le Lalpa min in pauchap jel in, thok jel le chun u ti hi kahung vaithak nom a, tu kati gol chun, ami bang le talou, kei kakal pakhat mai um, kakum le kum 70 lam hita, kum 80, kum 90 hilou leng le, ti kilep thei kachu hi jeng le le, Lalpan eisol jeh in nang u hi, hepi, kahung hepi jeh in, hung kahi ti hi eihetpeh le chun u ti kadoi a. I Lalpan le eihepi jeh in bana kipat hin eiho hi, mihing a hung kisem a eihung that ahi. Jeh gol a chun kangaito le Lalpan, sepai pha a katel te chu damsung khosakna a kihinok ngai poi ati. Kei le kihinoksak ding tileng katu kacha kalou sep ding tileng kihinoksak thei hile le Lalpan akihinok ngai poi. Sepai a telpa, eitelpa chu Pathen ahi jeh in. Sepai a telpa chun, alunglam bep hol dingin adoi ahi ati jeh in ama lunglam hol in, Pathen lunglam hol in, nang u toh, kei u Christa sepai,